Pwyty? Fy enw yw Gwynne Davies. Ble ry'n ni heddiw? I ni yn y cartre Gladys yn cael ein cyfarfod unwaith y mis popeth yn Gymraeg. Ac yn Nottingham? Yn Nottingham i ni West Bridgeford y bore yma. Iawn te, chi yn gwylio wedi tri a wedi saith? Ydw, fyddai'n ei gwylio nhw, fyddai ddim bob amser yn gwylio nhw ar yr amser hynny, ond fyddai'n gwylio nhw'n aml iawn wedi recordio i weld beth sy'n mlaen, beth sy'n digwydd. A i ni sy'n byw yn Nottingham, mae'n bwysig i ni ffindio allan beth sydd yn digwydd yng Nghymru heddi. Beth ydych chi'n meddwl am y ffaith bod y raglenni yn dod i ben blwyddyn nesaf? Mae hyn yn rhywbeth sydd yn siom i ni, achos mae'r rhaglenni hyn yn dweud, mae nhw'n lot o ffeithiau a chymeriadau diddorol iawn yn dyn nhw. Ac felly siomedig iawn, fydd i ni fel criw Cymraeg, sydd ddim yn byw yng Nghymru mwyach, ond siom fydd i ni i golli rhaglenni mor ardderchog a hyn. Felly, oes gennych chi neges i awdurdod S4C? O, os posib, dwi'n deall fod y cyllid yn broblem. Mae'n broblem i ni gyd, cofiwch, y dyddiau yma, ond os posib, rhywbeth tebyg i barhau, bydde hynny'n werthfawr iawn i ni'r astud yn Lloegr. Diolch yn fawr iawn, Gwynne. Wel, diolch i chi am y cyfle o siarad yn uniongyrchol o Nottingham.